Hi vawizan inkhawm ṭin Saron Joint Church chun mipuihai fak ding dawn ding a hei buotsai a, thingpui dawn tlangna tuhin an hei nei mek a. Hi vawizan inkhawm khawm hi an ṭhahnem hle el a. Vawizan hin campers hai el chau ni loin, nu le pa khawm ni sienla, nunghak tlangvalhai khawm thlaraua ṭam taphawthai chu inkhawm an hei fe tlang a nih. Camp a lut ve hi lawmpuiin chibai ka lei thaw ve a nih. An hoi an naw vawizan le khawm chu. Mipui an tam ṭha nih, lawm nasa nih. Saron ICI biekin hi Saron khaw sunga ding chun biekin mawi em em le changkang em em el a nih a. Mipui khawm 600 700-hai a keng thei ei ring a nih. Pastor pa, tlan inlakpui nih. Lezawl an hoi naw. Vawizana mipui fak ding dawn ding buoipuituhai hi Saron ICI KTP an nih a. An hne saw hle a, an mawphurna hi an hne em em a nih. An inthuruolna le an inpekna hi entawn tlak tak an nih. entuhai taksa le thlaraua in renga malsawmna dong dingin, na chibai kan hlan cheu.